Kedong arjan amir along vote jokra Amar Tisso aphan pahai nang ma? Phuloni Hanboka rong arat atum Congress lapen APHLC along che-odunsi puthot BJP along kachepa-okdun. Pini Therepo chiklo niphai 18 arni Phuloni constituency keparlo Hanboka rong arat atum amethang jongjong aparty Congress lapen APHLC aphan aning kachethe kavedet pen ajoksi bang phlikep sose APHLC lapen Congress arat atum amena aparty along pen che-odunsi puthot BJP along mate Pudum Amir apu aphansi ho-or kipidunthu. BJP pen APHLC lapen Congress atum aphan kedengpon amei along alohi aman pen kachetongdun MLA Dorsing Ronghang, Phuloni local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Kangbura Killing, Phuloni VDC chairman lapen ongdung party klembang atum chetongdunsi mei ardi pidunlo. BJP atum pen mei along lamthe chepaklangpon ke non nanglitum ke apor mechit ahutsi BJP asong along nangkacherap chetodun ke mepik alamlo. Lasi klemdampon rapet nang pusi ning pathepon. Lapen APHLC aphan karbokpon ke Sixth Schedule pusi kaita hangkongchot, kitap otpon lokpo, arong arong kedamtap, kedampru pen rong ajo arat atum aphan Sixth Schedule amen pen kapamanghu damlok asaisi APHLC mate All Party Hills Leaders Conference atum ke keklem. Lapen ke Sixth Schedule ke dordelo, hemprek nangji pusi, hemprek si kehanglo ke, kopisi Sixth Schedule nanghelang. Lake rat atum aphan kepamanghu abidi langno chotlo. Non abangke APHLC atum ke ketheksi kachekrong tapchot. La kitap otpon lokpo arong arong kedam thekser atum ke kitap otponpe, non ke thekthedet ajoksi kitap otpon loklo puta BJP klembang atum pen arbokponthu. Phuloni pen Mirjeng Hanse report, Karbi Daily News. Ai, kapachupai pen kethan, Sixth Schedule avedetlo tanglo, Sixth Schedule ke papudaklo tanglo, lahai ke lam kejoi, baseless, lahai ke athe netum si klemvek atumlo ke. Sixth Schedule porihepin, Sixth Schedule charlilepin, tong SDC amu pen klemlo. Kaskom atum ta, Autonomous State amu pen klemlo. Netum ta study lo, netum ta chini, Sixth Schedule along ko-an isi jakong atum ave ma. Lasi Autonomous State nangji. Lasi lahai inut banghini atum kethan tap alam, lahai constitution alu chotpon tanpo arong arong kedam. Monit aphan mane kethek tong kachekronglo ma, kethekthe tong kachekronglo ma. Kethekser tong kitap ot-e mati. Dei, kurusar atum, dei, la-an ana si amen keding kethe ta, bang kitap ot-e mati. Thekser tong kitap ot-elo, kitap ot-e kethekthe atumlo. Sure, sir.